Merhaba işler. Merhaba ser çava hûn xêr hatin. Sabe em îro li kîjan gundî nin? Em îro cinata nin. Cinata Miho. Bağlî kuyê. Bağlîn Sêbînê cinata jê dibêjin kî Omeriya. Gundê gund kî ji gundê Omeriyayê. Em karin te nas bikin. Ez jî Hesen im. Dayê Beşîro me. Ez muxtarê cinata me. Ser çava. Ev nema dudaz muxtar im. Ka tu karî ji ber qala cinata bike? Cinata cinata gelekî kevn e. Yani gelekî kevn e ji ji du bavikê wan ji Tinatê hatiye dibêjin. Cinata jê dibê cinata Miho Hiso. Ev her du layê Hecî Elî ne. Mala wan hatibûn xaniyê xwe li ser neqeba her du gundas jêr bi çali kodê heyî wê de. Ser wê çalê danîne. Li wir Hecî Elî wefat kirî ka çawa bûyî derbas kirî. Ev her du layê wî mane. Layê wî na Hiso dirwiyalî Miho têviyalî. Û di nav wan de wilo derbas bûye. Ana ji erdê me jî sînorê me riya Kurka Çetoyê. Di wir de sînorê me aliyê viyalî ê cinata Mihoyê ê viyalî a Hisoyê. Û bilkî wan birê wan jî li Qesrikê ne. Ji vê Qesrika Ahmed Bağa Qudüsê ye. Ew jî pismamê hev in. Pismamê me ne jî. Û gundê me ji gundê cinata Omeriya de hema bê jî du stilîlê de du van gunda de ê mezin gundê me ye. Nüfusa me nêzîka camiya me minara wê nayê. Ev jî soqaqa me ne ki diriba camiyê. Soqaqê me ev ê vir teng in, ev ê gundê kevn vir çêkirine. Malê wan cihê wan ê kevn e. Hîn wilo kevn in yan cedî ji ber ki soqê wan teng in cadeyê wan e. Ê muxtarım em dinerin gundê we parke lê tune ji bo çi lê tune? Parke taşê tune ne yani li vî vê bölga me de kes li vî aliyê Omeriya nanare. Yani kes xizmetek ji me nake yani ev çend sal in dikin nakin. O qasî em baş û mişî wan jî dikin em çi dikin hin tu xizmet ji me re çê nekirin kesî. Altyapıya me heye hema televizyonê me hene. Lê parke taşê me mane nav gundê me ew kêmaniya me ev maye ki parke taşê me bin ev jî xaniyê kevn in. Wilo. Îro kêmaniya gundê we çi û çi heye? Kêmaniya gundê me ev in yani ev parke taşê me ye û ji ber ku nüfusa me jî zêde bûye ava me hepî kêm e têra me nake. Texmînî çend malê we ye? Ava me xalê Wisibo zêde. Ev jî xalê Wisibo yê menî gistirana em lê digeriyan ev yani me digot wî ze bikin. Merhaba işler. Aleyküm selam. Karin te nas bikin. Navê te çi ye? Navê min Usif. Usif. Navê bavê te, kalkê te? Hesen Xelîl. Hesen Xelîl. Mala Bizîryoyê. Mala Bizîryoyê. Ê digot tu stran a zanê tu karî ji me re strankê bêjî? Malê şikakê çêna. Kam ku em ku te ji ku ji me re bêjî? Em herin ku? Em herin ku zê biçe em bêje mala Şêxo Evdo hebikî dakevne. Tamam. Tamam em bendê te ne. Ana zalim bêje. Tamam. Ev camiya we ye? Camiya me ye. Camiya me pir kevn e. Wer wer wer. Camiya wer. Ev jî camiya me ye. Kam kar lin dirê binere? Ev jî minara wê ye. Me niha îsal. Vir kalkê we wan çêkirî ne werê? Xêra xwe çêkir yani gunda vir di camî pir mezin me çêkir yani gundiya çêkir xêra xwe yani hemû gul çêk û erebe jî nedate ber hemû bi piya û desta qoma wê û çemeta wê hemû kişandin. A minê kevn ev e. Camiya minê kevn bi du bêrî min. Ew yek me kira pîreka, ana wî aliyê me kiriya pîreka. Ax dêwan ê berî bû. Yani ev wext dê wê hîn ê kevn. Pir hênik in. Yani ji ber ku ana ev avê wê bê çelek germ e, avînê jî pir hênik in ji ber ku av. A çûk ev e û ser wê jî a çêkirî. A ser wê pir mezin e, ew me çêkirî, ew me niha vayî 5-6 sal bêtir çêbûne, 5 sal çêbûne. We ev kîngav çêkir muxtar? Yaqin tarîh e. Ev yaqin tarîh e. Ev ayê 15 sal wilo çêbûye. Yani 15 sal çêbûye. Bu gundiya bi xêra xwe çêkir yani tecî bi xêra xwe xwedê xêra çêkir. Me tev yani tu kesî çi nekir xwedê xêra gundiya çêkir. Ez jî Şêxbûn ji mala Bizîriyo me. Ev 30 sal çûbû çû Medenê. Berê vê de beqalî dikir. Çû Medenê çûm beqalî kir. Vaca zatê min win. Zarokê min hemû zewicî ewlad denanin. Hesen jî xalê min e muxtar e. Ji mala Bizîriyo me. Tişkî bêj ev. Tiştê berê tên bîra te heye? Berê tê bîra me. Em şivantî dikirin. Ber hewê me zar bû. Me heywan xwedî dikirin. Berê. Me heywan xwedî dikirin. Em çûn çolê. Alî bavê xwe cot mot kesa me dikir. Me heywan xwedî dikirin. Aleyî bû. Berê feqîrî bû. Tê bîra me jî nanê ceh xwar. Yani min çarox berê 2 sal 3 sal min çarox dixistin ceh xwe. Em ê me jî va bû 66 bû. Em jî baş mezin in. Na xweş bûyî derd pir e. Berê xweştir bû berê. Yani berê feqîrî bêtir însan zewqa wê hebû. Ez ser bêjim însan siqintî tune bû. Lê na hemû tişt çêbûye. Yani hemû tişt buhayê. Xwedê tala xêr bike hew. Çîrok mîrokek kev tê bîra te. Welê digot basa mîrokê me xirab digot. Ya zaro bûn em çûn şevê ki heya 11 şevê 12 şevê wilo tê me mesele digot. Me şerokê xweş bû. Berê ew hungulîsk qehama we tune bû hungulîsk lîste. Zarkê hebîsê hatin ew Husên kê û merî ew xwe. Berê. Ja me ferma ki me bi hungulîska lîst. Me zoran bir eyn melê band da. Hena zora me dibirin. Ewil me geran ji me stendin. Ew xwedê wilo çênab. Îca têrî yekî me geran me hungulîsk bi tîlya zo ji wî kişand. Îca me tenişta xwe da wî û min got da jî wê de şeş heba. Me wilo heya sibê me zora be. Îca ki bev hesiya min ev du kuştibana. Erê wala. Esên ki Omerî dibê xirbê qeblo birincî. Ser jina tar dibê çi? Zirata gel dibê biraziyerê cira kevê. Dibê diktelêrê ciratî şî derî nabe. Esên ki Omerî kîjan gundî ye? Hebîsê ro 3 kilometre ji me re ye. Hebîsê. Ew jî Ledanayê, Ledanayê cîran hebe. Nayê vir ew tê vir. Tê na virê. Virê. Hebîsê. Em herin cem wî. Numarayê we ji we bistînim a gundê wan muxtarê wan. Hal birê ba 3 kilometre. Em ê çik bikin, em ê wan jî herin bikişînin. Valla stranî wî jî xweş e. Na stranî wî xweş ma em giş stranî wî mezin bûne. Erê. Tu ji me gund wexta berê hûn diman lîskê we dibe, enikê we dibe, qerfê we dibe, tişkî we zaroktî wexta we dikir mesela veya di bîra min mayî tiştê tu bêjî heye. Wate tî nav cek lê ne rûştî. Wê de hemû erd bû dikirin caw jê pêk ja bêya û te boş dima. Em zarok êvarê çû heya sibê em nav kerê dima. Nanî wek berê na şeytanî tune bû qîz la xort hemû nav hev dibû heya sibê. Û em sibê dihat em çûn ber heywana. Ev. Berê ceylan tune bû, ava germ bû. Yanî niha xweşî çêbûyî ama derdê wê pirtir e. Berê xweştir bû berê. Berê erebe tune bû. Yanî erebe ya îro cinata bû ya bajara. Tu bê çima tu dibîne lê heyî. Na cinata xweş gundik mezin jî. Yanî milkê wê tune hindik lê feqet gund dolara xweş e. Gund xweş rast. Spas em kêfxweş bû me te nas kir. Pêxember serazî be ji mala Bizîriyo me. Ser çawa. Şêx Îsmaîl me. Ser çawa. Ez jî Erebê me tên vir sekinî. Em ji vir dibên çi muxtarê? Ser golê. Vê de ji bi ser golê. Erê. Gola gund e. Bin wê av heye. Berê av tê de bû. Berê tê yani hema ez yani vay ez ji vay bûm çi salî berê gez wê 4000 bûm ez 10 12 salî bûm. Av bir tişe av. Çelek qeşa digirt. Em çû ser bûzê me xwe ser şemitan yani wê me dara ser meşa yani kur bû. Berê rê hewlo derbir kêlekê tenê re çûn hatin. Vê de kûr bû yanî însanê Zarok ketê ha bak hebe de Miletê wan kûr çekê xwe ser şuştin, firayê xwe ser şuştin. Heywanê wan, tiştê wan, derê wan hemû vir av berê vedixwar. Ji wê çay car tedî ev av mava di çêbû milet dest bi vê qeriya hemû bû ji xwe îcana bûn heywanê xwe mala xwe daniyana berê gola gund heyana hemû bir. Ê texmîna îro li gund çend mal hene muxtar? Ana texmîna îro li gund 250 mal heye. 250 malê we. Yani 350 malê me ye 250 bê bêtir jî heye. Yani ana vî wextî de ana me tişe bûye hema bêj. Gund hemû de hewiyan ana havê tişe dibe. Çele de dikeve 150 malî tu texmîn. Di rej xwe cê bajarê golên. Bajarê xwe e. Tên ji xwe re resiyê mesiyê wan hebe çaç dikin. We ana payîza tên ser yekê tê erdê wan hebe tê tirî miriyê xwe tiştê xwe dibin û wekî di jî û çele jî wextê kesa xwe tên û jê pê çele bir. Hemû re. Sobata sırayı hoş bû. Gund aydınlatma wê şevê xweş e. He he Tamam. Rob roy tamam baş. Alt yapıya we çêkirine zaten. Ew baş. Parke mayê parke çêkin tamam. Vê dibêjî jê dibêjî ki yani her mehelek me nav pîwan wê heye. Vir dibêjî ki nav tehtika. Min bê ka berê tehtik bû çi bû? Erê. Dibêjî ki nav tehtika. Yani wekî te bî mehela zan. Erê. Bi nav tehtika. Tu dibin bi nav tehtika xê nasikin ki. Cê wê vire. Malê wan li virê. Nav tehtika. E gund nüfusa wê yoğunluk yextiyar in. Yoğunluk ihtiyar ne? Çünkü ma ne hem bajar genç hem şu İstanbul'a. Hem hareket wek em yawan ev ihtiyar be. Manidir. Ew mani. Kesî Hacı xalojname ke jê. Çawa ye xalojnê? Başı. Baş e. Evro. Ceylan tê û diri tê û diri. Evrê şahva çêbû çêbû. Ve Sançê çêbû. davê te. We. Erê na na wê çêbû. Têr Xwedê em roj xwe digerin nav gund. Xaloji merhaba şter. Ev jî êmenê Çawa ye? Başı nabû. Kam Suretê me bigire lo. kam karin te nas bikin? Ne ne be suret negir lo pis pis. Na na videoya tem dikişine sür. Na na. Dilay kê ye? Ez ez xirbe qeplî me. Ê de be ser çav. Çavê te neyş. Alo suret de. Ne giya? Tu zane. Tu bê negir ez La na. la la kopan mere. E çi pê bê ma? Ev golo yani tiştê neyê çikin. Em belgesela gund dikişînin. A gund Erê bela bu gund xwe. yani. Em ne- Odeneke tu ne sağ bi zarokê te turê te yani niha wilo te binarna. Bela. Ev wilo baş. e. Me biner. Bela saxîle nere qedir ji mer bikin. E hûn gund hîna pir kera dirin û tên muxtarım yana. Erê ji belgê erdê me rêyê wana çiyayê bide. Gelek devera erebê traktor tiştê de narêne. Mecbûrin yaxçarın hemû baxil be bi hên bi kera destpa dirin nav erdê xwe. İşê wan lê sar tê betilin ji xwe dirin herkes ku çola xwe çira xwe. Axil be bi kera dirin tên. Erê ker bi nigê wan e. Ha, ker nigê wan yani wekî berê te dît gotî ereba yani kera wî. Li rast. Evet, tabii. Ma berê herebe merebe tune û ker û bengîr qantir bûn. Îro heb jî gunda kera te tune biçe nabe. Erê. Bi tu bi erebê nikar her tiştî karê xwe bînî. Na. Dirin pê çilo xwe tînin, pê zinga tînin. Ser bêjin pê dirin çika xwe lê swar tên yexçarê. Ya ji ber wî hayî yani nikarin her kes wê tiştê bike. Min pir dormî ji li gundê we dît. Mesela wê çi ye? Dormîş hene, dormîş şirik vir berê pir heye. Xetê wan hene, te yekî dirin xeta wê Ev camê sova bînin, bînin cekî. Berê batxan. Tamam, bêz bîrba bêz sıra bêz. Ez ê me sova bînin. Tamam abi. Tamam em ê jî bênin. Tamam. Yani ji ber ku di xeta wan ê qizil tepe bûn. Yani bê me li vir ê gidirin Edenê hene. Her sibe herê bê me dehrê bê me nêkê çûne dirin Edenê tên hene, dirin Stenbolê tên hene. Albe milletê me li Stenbolê Mevsimlik dibin wan tîn û tînin. Wan dibin û tînin yani. Dirin yolcî yani wek malê wan vir tên ana tên vê de bên wan meha li vir bi du meha sê meha û vedigerin dirin. E baş e. Her jî derdikeve ser riya cê bilî ser mêndere. Yani ser mêndere bir berê bênder bû. Erê. Bênderê dikirin. Zadê xwe lê çêdikin. Dad May navê wê may ser bêndera. Rast. Cada ki dire qefkel ser cadê dire o dire sêdînê û ji dire aliyê Meryadê dire heya Masertê dire heyanî Midyadê dire Mêrdînê. Hani gundê me ji wî hewî vîn kankî wî nexweş heyî kare her çar bajar e. Midyadê, Masertê, Mêrdînê û Sêdînê. Orteyê. Axir jî ji mer ji Mêrdînê jî nêzîkî me. Masertê jî nêzîkî me. Omeriya jî nav her çara dima ya. Omeriya nav her çar parçeyê her çar ya. Wî çar parçana navand. Maser mendera vire. Yani berê erebê me li sibaha dirin sêbînê tên serkirin. Duraxi vir. Ha, duraxi. ليش لك شوية بيشتغل امر الله بيشتغل ايه كار بيشتغل ايه كار كله كيجو تي كيجو بيشتغل ايه امر الله وربر وربر سيكي مرحبا اشتر چاوایی باشم نویت چیه امرلا والله كم كانت ناس كم لا تلاقي كي كالكيتا كي ذي حسن تو يا حسنه ما بدها تشي شي دكه ايه مختار لك مختاره تدر مكتبي تدر قاچي تكم بشي تتكب بشي ساعت خوش در زده چوانه باشم باشه تو مزم تخوازی به چه دي شكل دیشکی باشه کاتش مر کار قالا گند بکه گند خوشه چی به خوشه تشغال دیگر حواله تلورش بولو باشه تو ستران زانه نعم چما تو زانه کروش مر از ستران زانه. که کی زانه أو. حالا مر ستران که بش کاناویته چیه عمر. تلای که عمر زين عجيب ته ناجیه توش در مکتبی باشه تده که قاچ ده چنده زيتي كم بشي بیش پنجا کاش مر ستران که بش و حواله تد به تو زانه تو نزانه ست زانه کای تناویته چی کرو چه ميلاد میرات باشه تو لای کیه احمد تو احمده باشه کا توش در مکتبی تو صنفا چنده دی انت ای چارایه باشه کا توش مر ستران که کار بیشه نعم تو نه بیشه تمام توش گند حزدکه باشه شواله خوشی حزدکه باشه هاده خاطرته گنده و خوش مختارم مروجه عادز نابه Na na gund hoş zaten gundê me hoş ber û zaten. Freye. Açar ama fre karabalık. Fre. Sadece Sadece belki tişmiş jekin bin. Çavayı. Kahvak çuk hebe belki hepki sebra ve bebe. Ha, Çünkü hey hey. Belki em bên çik güey بيشتغل بيري. Hala. ايه؟ مرحبا اشتر. ام belgesel شيني تجمر بيشتغل. تجمر كارب بيشتغل قالا خو بك. Der ki قالا تو تشردك چوری نه چلو سواستيم جمته. Belgesel yani bugün مرحبا اشتر. سرچاویا بو كات شواي. باشه خدای زارو اميرول كيجان گوندینن. جناتانی جناتا كيه؟ جناتا محوی ها محوي. اه او کرنه باشه کم کان تنازکن. اه ناوی ته چیه؟ ناویم سلطانی ناوی جاته باویته کالکته. ناوی جباویم نایپوی ناوی جامشی عدلای باشه کاتل جناتا چی شی دکه؟ چیشی ما زاروکی ما اشوار چون سر قسمت خوا و لاوکی ما و امشی ما تلماله. چی متنم یکو ای کا و بره جناتا و چیش دکر؟ اشکدن پالهی بو گیره بو خلاص بو جام رونشتین اون انا رونشتین. اه بری خوش بو انا. خودی بری چیتی بری ما منطقه تنه بود تشتنه ای بری چیتی بود اینها شب دعنی تینون و پیس پیس تو بی انا. اه ای بری قنچ ای باشه. ای بری وقتا تلویزیون و رادیو مادیو تنه بو و چر دکر؟ ها و چر دکر؟ جواتی و چواد زیبرین. ای باش بود جواتی ما و دهیامی ما ده اب چی درکت یعنی وادی هیامی بری من زن. We berê çi dikir? We li gund çi dikir? Çi dikir? Ha. Paleyî dikirin, geyre dikirin, karbar. Êvarê we çawa diçûn? Henek menekê we, qerfê we hebûn? Çîrok mîrokê we? Çîrok başka çîrok hebûn ma tine. Ê çi bûn çîrokê we? Ez dizanim heyamê berê kal mal de televizyon tine bû ez xwe re çîrok digotin ji xwe re hat tişt mişt dikir. Ê teyze berê wexta we bûk danî we çer dikir ya da wexta tu zewicî we çawa çêkir? Qele melenê te çilo bû? Ez kizanim wî çax qelen tine van haş tine ye. Qelen tine ye. Tune ye. Ana hema hûn destê wan digirin û wan tînin malê hûn çer dikin. Hela wan çê dikin û Ê çi bû berê rehel çi bû? Ha? Berê rehelê we çi bûn? Ziyar wek berê ne. Berê jî hebûn ha jî heye. Berê zêr hebûn? He, Berê we çi çê dikir? Êm Xwedê heşt ziyarê mezin. Ê te. Ev ê wilo mezin ê mezin. Êm Xwedê heta heşt ziyar. Heşt ziyar ev ê mezin. Ha. Ê xelkê siye bû ê me heşt bû. Çima qey zengîn bû hevalê te? Ma zengîn me got. Ne wilo bi çê nabe, me naxwazin. Ê çilo kir çi deyn kir anî yoxsa perî wî hebû? He perî hebûn, perî ya me berî hebûn he. Hebû. Ê baş e. Ara te û hevalê te çawa yî? Baş derê. Baş e. Geşker û Ya Hesen. Tu bela xwe tê nadi ne werê? Na ma min çima tê didev çû. Ê ma berê wî rehetî dida te ya te adiz dikir? Ji ku wila me rehetiya xwe ne cidî bû. Ê tu jî rehetiyê nedê wê çaxê. Na Sire rehetiya sira te. kara ê kara me ne cî. Ê kara me nedî. Ê çûn bajara rehetiya xwe ê wek me nedî. Ê te ana çer bike te re kerê xwe hazir kî tê bike. Girêdayî zembîne. Tê her bîne. Ê tamam teyze tişkî tu wekî tu ji me re bêjî heye. Na Xwedê zaroka bêre. Sağ bo Xwedê ji te razî be. Me te nas kirim kêfxweş bûn. Hadê xatirê te. Ser çavaya be. Çavê te nîş. Abdülaziz. Haşim yani. Kamer. Çawa yî? Ez baş im elhamdülillah ama ku hûn baş bin em baş in. Sağ bo Xwedê ji te razî be. Navê te çi ye? Navê min Sultanê ye. Tu hevalê kê hevala kê yê? Navê ca te, navê bavê te, kalkê te? Navê bavê min Xelîl e, navê ca min Ferha ye û navê kalkê min Hecî Ehmed e, mezinê gund bû û heya niha jî elhamdülillah baş im. Ê îro em li kîjan gundî nin? Em li Cinata Büyük Qerdaş. Cinata Miho ye. He. Cinata Miho balî ku ye? Gundê Omeriya ye? Gundê Omeriya em jer bê gundê Omeriya. Ê baş e. Ê îro go em qal bikin kevn we li gund çi dikir? We çi eziyet kişand ya da we çi rehetî dît? Me çi eziyet? Ha ev camiya yanê me hemû dikir paleyî û me çinî û geyre bûn. Heşa me dewar û ker û me hemû sere vedikir û me geyre dikir, me dêran dikir û cewa ana ka kes nema paleyê dike û kes nema çandiniyê dike û hemû çûn bajara pîr û kal mane quban û. Ê ana hûn çi dikin li gund? Ana jî ê mam çi dikin em rûniştîne ê gi fisteqê wan hebin dirin fisteqa ê gi tune bin tuneyê awloyê. Baş e. Ê berê wexta gund televîzyon melevîzyon tune bû. Tune bû. We çer dikir? Me çilo dikir em wilo rûniştî bûn em feqîr bûn em me çi dikir? Gerek tu ji min qal bike. Wilo nabe. Merhaba işte. Merhaba işte. Tu çawa yî? Ev aşê me lê ê fisteqa ye. Aşê fistiqa ye. Ê fistiqa ye ha. Dor fistiqa davên hundirê wê na, mîna hewa di hundirê wê de ne. Dana bi mekîneyê bişuxulînin. rehet çêbûye. Berê hemû destan çêdikirin. Cihana min e 10 deqa 5 deqa din ji wan temîz dikin dişo û derdixin dikin çuvalê wan. Teknolojî tişkî wilo ye. Ha. Berê hemû destan çêdikirin. Çima masê te xwe çilo wehanî te çilo Te- çilo çêbû. Te çilo Daweta me baş ne daweta me tune çi bû da we çilo kir? Me çilo kir avdestê min girtin û birim. Tişt ter çê nekirin. Na na tiştê çi. Qey Mal güne kirin bu gey. qey malê zarokê apê te bûn. Na ula en garib. E çima te wilo da? E ma wilo bûyî çaxilo. Wî çaxî we rê. Çaxilo. E hiç ma dawet ma we jî ter lê nexistin. Na na daweta. Ban mitir mitir vajin. Na na ne mitti ne tiştê. Wilo destkê dikine. Haw. Te ji mergo şevêrkê we çawa diçûyê berê? Şevêrkê me çilo bû lepe bû û dim bû û reş bû hewlo bû. Şevêrkê. Wexta hûn rûdiniştin henekê we qerf merfê we çi? Henekê me me çîrok ji hev digotin, me henek li hev dikirin. Ê ka wana henin ê tu ji me re bêjî. Ana tune baş ku em çûn Na na bîra me ji bîra te bîra te çûnin. Baş e. Erê bîra me çûn. Ê ka tişkî tu ji me re bêjî hey wekî din. Dolan dirêj pembo dijend, fitî çêdikirin, cil çêdikirin. Erê Ê ka- tem me çêdikirin, me Tem çi çêdikir. çêdikirin, me dolab dirêst. Zemanê berê. Erê. Hema ana dinya xweş bûye. Ne werê. Ê berê ê, pir însan dibe berê ji ana xweştir bû. Tu dibê çi? Ê, Berê xweştir bû e, ana xweştir ê însan nexweş e. Yana eynî zeman zemanî û ro royê hema e, dinya însan ne baş bû. Ne werê. E, Ê zarokê te li vir in ya li Edenê in? Zarokê me xulamê te bin çar in. Yek li vir û siya Stenbolê. Stenbolê ne. E. Ê baş e saeta we xweş. Çi işî dikin li wan dera? Xwedê çi işî dikin ji xwe ber destê xelkê qurquriyê çê çê dikin dikana de hewlin. Ê baş. Ê baş teyze. Tişkî tu wekî dijmer bêjî heye? Na sax bê. Ê me te nas kirin kêfxweş bûn. Sax bo Xwedê ji te razî. Muxtarek teyze vir. Ez jî taziya me ye. Kînga çêbû taziya? Kenga çêbû evayê 8 salê wê çêbû. 8 salê. Ê Yani 6 7 sal çêbû. têra gundê we dike? Erê du taziye me hene. Têra gundê ye. Hata jêr a xwarinê hata jêr Nêzîkî mezelê jî mezel jî min e war û ev jî ziyareta me ye. Mezelê me ye. Gogê mesela te dibêjin ya ew kal yanî gund mala gund have bûye mesela Hecî Elî wan xwediyê gund halû ba wê cadê ba wî yekê wê de nav ziyaretê di wir davekê yanî her du gund mala mala wan a wir bû ew mala wan e ji wir ê ca bêrmîş bûn ana ca sinirê me divê cada hade ev cade dire heya kurka çeto dire darê dire kurka çeto Viya li cadê ê cinata Mihoyê viya li cadê ê cinata Hisoyê. Sinirê wan wilo wê çaxê wilo berlenîş kirin. Digot çi rê. Berê ne cade bû rê bû. Riya digot jê fin digot riya kerwana. Kerwan berê te çû. Îca gotibû rê û rê. Hani bilmiş. Ev riya mezel la ziyaretê. Ev riya dirda kevna mezel a ziyaretê. Ev dir merov Merhaba Eşter. Merhaba serçava. Em îro li kîjan gundî nin? Em li Cinata Miho ne, Cinata Mezin. Baxlî ku ye Cinata Miho? Baxlî Nisêbînê. Gundê ku tê hesêb? Gundê Omeriya. Ê Omeriya. Em karin te nas bikin? Ez Sultan ji mala Xeliko layê Xelo. Xelê mala Xeliko. Baş e. Tu karî ji me re qala Cinata bike bê Cinata çilo ava bû? Ê li gor gi mezinê me dibêjin bavê me kalkê me dibê dibê Hiso Miho hatine vir. Berî wan? Berî van em nizanin. Tu nizan. Tamam. Na. Dibê Hiso Miho hatine ser vê çala odê ha min ev çala ha li wir ave kirine. Û ja yek çûyî û yalî ê biçûk Hiso ê biçûk e Miho ê mezin e. Ya ew meh ew bûyî gundik ev jî bûyî gundik. Ê ji Miho çend heb bavik henin? Ji Miho çar bavik henin. Kar ji me re wan bêjî kî kî ne? Dibê mala Mehmê, mala Mihiko û mala Gurî û mala Xelîlo. Giş li vî gundî nin. Li qesrê çend malê we henin? Ew ji kîjan bavkî nin? Ew ji mala erê ew ji mala Miho yanî ji cinata çûn qesrikê. Ew ji zarokê Miho nin. Erê bê ew jî bê ka ya pismamê hevin ya demekî zarokê Miho nin. Zarokê Miho nin baş e. Rast e. Îro li cinata hûn çi işî dikin? Yew çiftçılık yani ev e. Erdin, rezin, fisteqin em vana çêdikin. Debariya we wan tişta tê? Xwedê na, debariya kesî pê nayê. Em dirin ji derve dişixulin û em tên hewlin. Baş e. Yani tu gelira vî gundî gelkî tune. Tu berê wextê televîzyon û radyo madyo tune bûn. Tên bîra te li gund. Wê çaxê li gunda çi dikir? Çawa diçû? Jiyana we çawa? Zarokî em çûn ber pez, ber heywana. Û çandinî hebû berê ana tu nemayê. Min dî yanî tê bîra min xelkê gêre dikirin ha ser van teht mehtan ne wan tehtin wir hene. Ser tehta gêre dikirin. Paleyî hebû. Em çûn ber heywana. Rez pir bûn ana kêm bûn. Çilo tê bîra min. Şevbêrkê we çawa bûn? Henekê we, qerfê we tiştê bîra te? Çîrokê we? Şevbêrke berê hebûn. Berê şevbêrk hebûn. Berê zilamê mezin çîrok digotin. Wek birokê xira. Birokê xira çîrok çîrok digotin dihat şebêrka. Û zilama navê teyara jem dibê teyara panavê zilama bi çirê dilîst xorta çirê nizan çi oyîn bû digot me bi çirê bilîzin. Û zemanê zarokiya me me bi me bi kaba dilîst me bi xara dilîst bi çita me dilîst. Me çi dilîst başka ye? Dar û qîtik hebû wilo me qîtik davêt hat ket xetê. Qerfê berê henekê berê tên bîra te. Yextiyara li hevdû dikir. Tiştê bîra te mayê heye. Bi xwedê na tiştê wilo nayê bîra min de wek laqab hebûn. Ez ana vana nikarim bêjim. Mesela her yekî laqabkî wî heye. Tevin kir. Em mirov nikar bi nav bike rastî. Ê baş e. Ê te jiyana xwe daîmî te li gund kir yoksa te ji derve jî? Em ji derve şixulîn. Mesela em em çûn Şebeşa, em çûn Stenbolê şixulîn. Yani me çi tiştê heye kiriye lo? Îro di jiyana te de heyana wextê te ana heya jiyana te ji ana de. Ji berê heya ana. Tişkî wilo pir zor e te birbi, tu jê hadis bibi, wilo te de mejiyê te mabi ya da kêfa te jê ratibi tişt heye. Wilo te tu bêje ji me re. Tu li wexta civata rûdinê tu bê wile hûl bêya hat serê min vêya wilo bû. Ya ma heyata me hemû zor derbas bû. Ma ka çi bêjim? Ya wê ewlo tam te de te hadis kiribe, te baş kiribe. Ya me çi îşê heyî kiriye, me çi eziyeta heyî jî dîyê bi rastî. Yanî ez çawa bêjim me hemaltî jî kiriye, me îşçîtî jî kiriye, me şifêrî jî kiriye, me çi tiştê heye ema çi olaya heye dibêje haçî serê me. Em hatine girtin jî me eziyet baya dîyî yanî. Rast e. Tu ji me re kare qala dawetê berê tu kiya biyê tê dîbîra te. Dawet, ma dawet gelek gelek çêbûne. Ê berê ne yana mesela berê te çawa dikirin? Dawetê berê ez cîham kengî wek adê ez zarok bûm heyanî em bûn wilo gênc jî 15 20 salî jî li ber tey meyva dawet dikirin. Ber teyba. Yani kesî wilo orkestra û falan netanî. Li berî berî me xelkê stran digotin daweta de. Yani wilo ne wilo ez te bêjim mîkrofonê. Yekî diket serê dawetê ewî digo û ê di dû digotin. Stran digotin. Ew tê bîra min. Didî yekê serê dawetê yekî tenê digo ê dijî Pêr dewam dikir. Ê baş e. Wilo tê bîra min. Ê wekî tişkî din tu ji me re bêje tişkî ku Ma ez bê çi yanî Mekteba we kînga ava bûye? Ji kînga de heye? Dê mekteba me nayê bîra min yanî dê berî niha 70 sal çêbûye. Bavê min dê xwendî. He, wextê gund de heye yanî. Ê mekteba we kîjan îlkokul e? İlkokul, her du jî ilkokul e. Ê baş. İlkokul vir dixwînin wekî di dirin stilîlê taşime. Mekteba me mezin e yanî her sê sinifê wan hene. Belê lojman bu ya lê ana kirine her sê jî bûne sinif. Yek jê ana sinifî ye. Ana sınıf A7. Yani ev jî mekteba me cihê xweş û fireh jî mezin e. Baş. Öğrenciye we jî hene? Öğrenciye me jî ana kêm bûne hebî nema berêne. 36 tane. Yani 40 hebî öğrenciye me heye. Baş. Ev jî qehwa geya pînî qehwa pînî çiçkê. Qehwa gund e? He baş e kaydı eşmer kahve. Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Merhaba Jör. Merhaba. Qavet bijware. Em karin we bikişînin. Tune. Kam karin we nas bikin? Navê min Hesen e. Hesen. Ê tabi. Nahmet. Nahmet. Êm Welat. Welat. Hamze. Hamze. Ka hûn çer dikin îro? Okey. Û ser çi dilîzin? Em wilo spor dilîzin. Wilo dilîzin. Baş e. Zora kê dire? Ola me ne belî. Ey zoran kadar. Ey zoran kadar. E daha xeyr be. 101 yoksa düz okey? Düz okey. Düz okey. Baş e. Kahve akeyi? Kahve Hamzeyê. Hateyê. Baş e. Cê te xweş wele kahve te. Cê xaniye kevne, ama kevne yani hîn berê ne. Nike. Xweş. Ka hûn li li cinata hûn sadece qehwê ne yoksa hûn îş mî jî dikin? Em îş dikin. Van roja îşê me tune. Betal dibin tê vir. Hûn betal dibin û tê vir. He. Baş e. Hûn çi îşî dikin? Xwedê nebelî înşatê normal dîwarê. Ê baş e. Baş e. Spas. Hadi xatirê we. Oğlum ben ser çavam. Aa cê qehweyî xweş a. Kes te tune ew ji dibê raçikê wan bo bi temam bibe. Ew ji dibê dörtincî. Ya etkinlik gund hebe baş ha. Sebra xelkê li gund tê. Yani ne çîke. Mesela Kan hene yani hene du dikanê me hene te dew dikana bo te dî bê ço bû. Yani mutlaka herkes ku her herkes xwe cekê rûdine. Mesela ez çûm Kayseri hevalê min li wir Karayolu Şefî. Em çûn cê lê dima ama bê wek gund kî bû. Sînema wê bîle hebû. Ê çawa bû min lê ji xwe re diçûyê sebra wî pê dihat. Yani filmê kem bîle bilîskîni en azından sosyal etkinlik e. En azından millet lê vet Ha lê vedheve sebra wî tê. Bên hewî derdikeve en azından. Yani wilo yê wextî îro te ji xwe vê derûnê çay kir xwe neke. Kafe dahatmış diyor. Birim. Yani pir kêfa min hat wexta wilo. Ew etkinliğa hebû. Xweş bû. Îro bilardo wan hebe, tenîs masasiya wan hebe. Vana ne pir na muxtar. Ne tişkî wilo pir zêde ye. Qehwa pîreka kakîjan. İro qehwe varayê çima law? İro qehwe varayê xwedê wekî îro şexsê we çima? İro qehwe varayê. Ne diştexilîn? Na, yek sî feqîr kurmancî sanfê nas. We jî baş şûrê anîne ha. Ke xwe. Avir jî cê di pîrek lê rûnên demek îro. Îro tune. Ka kes nizane şexsê me yev jî ya. Mervê wal Sûrî henin min xetê. Ma xalê me xwe xalkê min wê bû. Hani xalê birê ê pîka min wan. Mervê me bi gişa hûr henin. Hela Mansûrî. Ya Omerî pirin wir. Ez jî cada me yani ama belkî cada min a Xweş ev. Şireke. Ne de bir te diye cegim naketim. Xane ji wê ser golê ser min dera derkeve mektebê jî. Ev a cada ana dere. Hava apên Çelebî her çolê. Merhaba cîran. Sağ olun. Te her kapu. Te her bares. Olek ben girete. Te her bares. Xwedê me hinik xelas kir. He? Na ez ê herim. Ez ê herim spas. Hadê oxir bişter. Sağ olun. Apo merhaba işte. Merhaba, ahlan ser çava, xêriyatî ser çava di gundê me. Abi Xwedê ji te razî be. Emîrol kîjan gundî ne? Emîro bi kurmancî Cinatayê û bi tirkî Büyük Kardeş Köyü. Cina kîjan Cinatayê? Ev ê de Cinata Mihoyê Büyük Kardeş e. He. Ê Baxlî ku ye? Em Baxlî Nisêbînê ne. Gund gundê ku tê hesêb? Gundê ku tê hesêb? Gundê Omeriyayê. Gundê Omeriyayê Baxlî Nisêbînê, Baxlî Mêrdînê Nisêbînê. Rast e. Em karin te nas bikin. Belê. Kerem bik. Ez Şelebî me. Ez Cinata mezin bûme. Ez layê Şekê Simayîl û min ji bavê kala de vî gundî me, emrê bûyî nêzîka 80 salî ez vî gundî me. Ez vî gundî çû neçûme ez vir im. Zimanê bav û kalkê me dê li vê derê tim me nanê nanê ceb û feqîrî bû û tişt tune bû. Zimanê bav û kalkê me dê. Nan û mewîj bû û divs bû mewîj bû û serê sibê şorbe bû. Wilo geçim me me wilo derbas dibû. Îro li gund çend bavik heye? Bavik 11 bavik in. 11 bavik. 11 bavik, 11 erê 11 bavik in. Na asas berê me vî gundî Cinata Miho û Cinata Heso. Miho û Heso birê hevdû bûn. Heso û Miho li vî gundî çêbûne. Her du li vî gundî neqeba her du gundan da ziyareta me ye. Mala wan li wir bû, gundê wan li wir bû. Du bira bûn, Miho û Heso. Li wê derê ca nava fitneyî çêbû, nava dedikûdî çêbû, milet ber hevdû dan. Heso hat kuştin û Miho ma. Wate Heso hat kuştin, zarokî wî pîreka wî got, Wela min nema pîrê hevdû dîtin, we te birê xwe kuşt. Halbûkî hay wî jê tune feqîr o, fitneyî wilo kir bi xayîtî kuştin. Heso çû yarî derbas bû yarî û Miho hat vir. Hat vî gundî, Miho ji wî hetana Heso li wir û Miho li vir in. Zarokê Heso heft bira bûn, ê me çar bira bûn. Bav û kala de em li vir mezin bûn û bav û kalkê me zemanê birê li vir in. Te got ê Miho çar lawik bûn. Wana kîjan bûn? Navê wan tu zanî? Navê wan Birahîm bû û Ezîz bû û Ehemedê bû. Wê di çi bû navê Xwedê bîra min çûye. Çar bira bûn. Ê Heso ez navê wan nizanim. Ê Heso ew jî navê wan hene nizanim. Ama li vir navê me na ez layê ez layê Şeyxo me. Şeyxo layê Mehmê yê. Mehmê layê Ezîzê. Ezîz layê Birahîmê. Birahîm layê Miho yê. Miho layê Hecî Elî. Bav û kaka Hecî Elî hatibî gundî. Te xweş got. Hecî Elî kîjan gundî bû? Hecî Elî ji Cizîrê hatî Tinatê. Wê çend hat sala Tinatê mayê. Ji wir ca geçima wî nebû, çawa bû, hat çi ser vê derê neqe bi her du gunda ser çala sefê devê rê de ser wê rêgê danî qesra wî hîn heyê, hîn xirpê wî hene, hîn wî warê wî li wir in. Wir jî mîrgî nav wê zereda me de yî. Erê Hes û Miho jê çêbûn, ji Hecî Elî çêbûne û ji zarokên wan jî zêde bûn herekê ji xwe bi cîkî çûn. Ji Miho çend heb çêbûn? Ê Miho? Ê Miho çar bûn. Sê çûn. Sê çûn Qesrikê û yek li vir ma. Ê vir ma navê wî çi ye? Birahîm bû. Birahîm. Ji Birahîm çend heb çêbûn? Xwedê ji Birahîm ez nizanim, ez nizanim, ez zanim ê me bavê me Hecî Ezîz. Hecî Ezîz ji wî Birahîm û Ehmedê û ê çi bû navê wan ya nivîsa de wî bîra min çûne. Çar heb ji Birahîm in. Çar heb. Ji wan ji Îbrahîm ana ê manin. Van her çera ne were çar laye İbrahim. E ji wan çend heb çêbûnî? Xwe ez wana nizanim. Tamam. Em wana wana em em nizanin em em Seseleta wilo bav kake me wilo mer gotin gotin ev wilo ne wilo ne ez mer gotin em Allah may wan zêde em İbrahim pêv tu nemazan. Peki mervê we ê kev tinatê û qesrê pêvtir cî hene? Li tinatê tune ne. Em li vir hene qesrê me vê milaya pê hev in. Li Kurka Çeto jî hene û li qesrê jî hene. Em laya pê hev in niha milkê me tev hevdû bûn. Ê vir û wir milkê me ortax bûn. Te got Elî ji Cizîrê hatî. Elî ji Cizîrê hatiye. Ê merivê we li Cizîrê hene? Na. Hem hî em nas nakin, em nizanin. Ê pekî Elî çilo tê nas dikirin? Navê bavê wî çi bû? Em navê bavê wî nizanin. Hûn Elî. Qismê bav û kalkê me ji me gotî Hecî Elî ji Cizîra bo dayekî Tinatê. Û Tinatê çend sal e mayê geçim nebûyî, anlaşma newan çêbûyî çilo wî em nizanin. Ji wir hatiye vê de bi her neqe bi her du gundê me li wir yerişmiş bûyî û wir miletî wî lawî zêde bûnî û geçima heya mirinê geçim heval wî bûyî. Erê. Ê texmînî îro tiştê tu dibêji ev çend salê cinatê ava bûyî? Cinata. Ê gor wana nêzîkî 600 700 salî çêbûyî gor bavka. Bêje her bavikî mesela te bêje 70 sal 80 sal hin jê 100 sal. Mirov hesibî nêzîka 700 salî Û ev gundê me li vê derê wî zemanê ave bûyî hatin li vir. Ê wexta hatinî vî gundî berê tu kes li vî gundî tune nebû? Na tune bû. Beyar e vir? Tune bû kes ku tune bû. Ne li vir û ne li çevrê jî tune bû. Hev hebûn kem kem kelo kelo û hindik hindik her gundkî wilo dizî dihazir xwe geşoma xwe dikirin tune bû. Ê baş e. Berî berî ev bavkê me herin Qesrikê herbî tê de bûn. Ev herbê heye. Va herbê ser nerê cê qereqolê. Ew berê gund wir wir de bûn. Herbî. Bavkê me ev çûn li wir ber rewandan ew ketin dewsa wan. Ê wextê mesela kalka û bavkê we şer, dawak, rewandik, tiştê wilo bûyê efsanî, destanî heye? Hîn heye. Bav û kalkan hebû ema na kêm bû. Niha hîn jî heye. Mehmûdkî Etmanî hebû. Berberî bû, axe bûn. Axê Mehmûdka Qudîsê bû. Axê wan Qudîsê bû. Axê me Çarê bû. Mala Ehmedê Silêman ew li Çarê bûn û êm mala Mehmûdka li Qudîsê bûn. Na me qeyş û berberî bû. Mehmûdka Etmanî partîlixe bû. Salê derbike du sal wê hevdû xistana berberî bû, qayîş bû, qayîş hevdû nişandin ewlo. Wê ban kirina bi gota were em herin Qudîsê em herin êzing axêr bibin. Wê êzing bir bar kirina bişana heneke xwe wan dikirin. Wan ber hev didan. Û ê me jî ê me jî wilo diçûn alî hevdû û axe bûn. Ê mesela Hetmankî û Mehmûdkî çi bû? Dawa wan çi bû? Partî partî bû. Ne birê hev bûn ma. Laya pev bûn. Laya pê hev bûn ne? Laya pev bûn ya partilî bûn. Hinka destê wî digirt, hinka destê wî girt. Partilî bû. Ê îro wê wextê de dawê wilo mezin kalkê we ji wer digot hebû meşe şerê mezin derbas bûyî heye. Şer hebû, şerê berê hebûn, şer çêk bûn. Mesela mala mala Ahmed mala ê Mahmud ke mala Ahmedî ve Ahmed dergel wî de fermana wan rabû aqibûn fermana wan rabû serê wan jê kirin çarpiyah şev ji wan fermana wan rabû mala mala Ahmed. Serê wan rabûn tê bîra me bi zar bûn bi nedî ew serê wan pêşe serê wan anî ku alvê derê vala kirin biro vala kirin erdê çewêl de bû vala kirin erdê ku werin va nas dikirin hin ê nas dikirin nas dikirin hin nas nedikirin ku em nas nakin. Û dawî çayda wê fermana wan rabû sûcê wan çi bû em nizanin wî çaxê ew fermana wan rabû. Peki Fermana fila tê bîra te? Nayê bîra me, min behs dikin min ca dê ku fermana fila rabûyê. Ê çi ser behsa çi dikin tu ka ji me ka Fermana wan em nizanim ji ser çi meselê ku berra wan dan feqîra du ê filekê bikujê û her cunetê. Îca berra wan de dan ji gund berdan wan feqîra hebib derketin çola ketin. Wana du heb sê heb li gundê me bûn. Ev niha apkê me heyî navê Osê yî. Bav û kalkê bavê me û apê min wî xwedî kirin. Ew jî çûn çolê dîtin zarokê wek wî nabû nav deviyê de bû anîn xwedî kirin û mezin kirin û jir jin anîn û mil danê ewna bavê Muxtar apê min ew jî ew jî ew wîna re jê re dayê û jin jê re anî û heya min jî ba me bû niha du layê dirin sê layê wî yek mirî du heb min hîn sax in. Ew ji ji fila na mektûb nekin me digot navê bavê xwe bi nedigot digot nizan navê bavê min çi ye. Û ba me mezin bû heya mir jî li gundê me bû ba me bû. Ca gelek ca yek ya Cunayt Heso na yek got pîrekê wê dike mêr bû çûbû çala ji hepsa darê hepsê yekî palê da nerik nûrorik di hindurê çalê hepsê tê da lê nerik wa pîrekê tê deyê. Dirij xwe derdixê tîne û xwe dî dike û xwe mahr dike. Cunayt Heso. Wana zarokê wî jî hene. Wî çav firmana filaha. Ta televîzyon û radyo wan tune bû. We sebra xwe li çi tanî? Civatê we çilo disî? Sebra me tune bû. Êvarî civat dat hewiya me çîrok digotin. Çîrok tên bîra te? Ka yekê ji me re bêj. Zilamkî me bû lazê digot bilokê xira. Her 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 êvar dihat mala me. Civat mala me bû. Avê qesa me bir de bû mala me dihat mala me. Îca min digot ka bir roj min çîroka bêj. Îca mieleman dibû ki min benî basex nedayê nedigot. Dihat ket hundirê kulînê de min xwe kulînê de vezand ew jî hat ba min binî ba min îca min digot ka biro min çîrokê bêje digot. Erê de bize ez ê bêjim xwe li ser ez ê bize bêhna xwe fere bik. Ki min benî basê hat bir dir derdixist dixist ber da ket ber xist binîka xwe dexalê biro min çîrokê bêj lo û dest pê bigira. Çîrokê xweş bû wilo însan Ma şaşî ji ku elîmî ew ji bavê wî çîrokvan bû, ji bavê xwe elîmî bû. Ez me çîrok dikir sebra me ew ji baz ew wan giçim wan bi çîroka bû bi şaliyê bû. Ê çîrokê digot nayên bîra te. Xwedê nema tê bîra min. Berî gelek wan zanîbû nema tê bîra min. Hema yeka çi kesî hat bîra te ji ber bê ji bo bimîne. Xwedê nema. Ka hişê min nema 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 ser dû tînim. Çi kesî karibi bibêje ji bo ku ew çîrok hunda nebin. Ya wira çi bûn lo nema. Ya min heza çîrok de heme ap Hemedê çîn û ma çîn ji bajarê çûn û ma çîn digo a aya aya darê lo qeranê darê. Qeranê darê digote. A resemê zalê. Ku resemê zalê ewî digo ha. Digo resemê zalê ji jor hatibûn vê beriya Mêrdînê ku ê darê ji qernanê darê di kila xwe de cihê xwe de darê de bû. Zulm li milet dikir wê hemsikê darê nehanî cihê avê bû ava vê kaniya bazda av kurkê hemî bera wan hemsika da av li ser beriyê qut dikir. Qeranê darê. Av ser wan qut dikir zulman dikir. Êca ev jor hat Resemê zarê. Resemê zarê. Hat vê beriya me yû hat pêr şer kir. Ku ka çilo vî ez vî zalimê ez ê çilo vî bikujim. Dibêje bavê wî xistibû qesefê. Resimê zarê xistibû qesefê ku bû dernekeve derkeve wê wê gelka bikuje. Xistibû qesefê veşartibû. Îca gorokê ji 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 xwe xwer ku û mifta qesefê jî xistibû nav riya nav riya xwe girê dabû. Bavê Resem dibê dibê xwe me her binevê tu tu miftê ji nav riya bavê min dernaxînî bê tu miftê min nayê ez ê qisey vek min derkevim. Kaf çav wî dire serê bavê xwe tirkî û pê lîzî xwe û ser wî wilo dixwînî mixwînî axir nav derdixînî tinî dê birê xwe. Di birê xwe Resem derdikeve nêvê şevê û digire ser kelê. Digire ser keleha qerran. Dibê mertal û şûrê mertalê xwe kelê dixit hejînê. Tê bira viya kafir rab derkev îşev şeva min û te yî. Ya jina xwe dibêje navê jina Simbeysê bû. Ku Simbeysê dibê Simbeysê ev kî ha çi rihê xwe bistîne ha çi şerê me ha çi qey mirina wî ha çi qedera wî temam bû ev kî yê. Dibê wela ez jî nizanim. Wa yek şîr û mirtal li kelê dixê kelê me dihejîne me pê dibê rabe. Dibê rabe nerid bê dibê tu kî dibê dakir kafir. Ez im, ez Restemê Zalê me, îşev şeva min û te dakeve. Restemê Zalê rabû xwe şidînê dibê qey qedera te tim bûyî bi ecelê te ayçê. Dadkeve, herb dadkevin xwe şidînin, dibê simbesê çirê pêxe. Û çaxê çira bû, donê gazê bû, çira xistin dirê, çira pêxe wilo dikir ruhnî ji wan re. Dibê ke mêrê wê hicûmî ser Restem dikir, çira bilind dikir. Û Restem hicûmî yerê wekî çira vedemirand, ku bû wê nebîn. Bû şekî derkê da siya çara dibê derkê ê qeran tûr û şûr mertarê xwe avêt restemê zalê di nav toz û xibarê de winda kir. Ca wî digo xweş kir. Digo niza şev seqez û têrê ca royê winda kir, niza şev çilo kir, niza ku nav toz û xibarê winda kir. Ku de bix. Ku rabû ser xwe restemê zalê xwe wir û berican ku kafir ku iya dewra min e, ku dewra te ye. Di wextê ca. Ew rabû resemê zalê Hacê. Got Hacê simbêçê got Xwedê bêbextî ye. Got ew tê ez jê dikim ruhinî û ew dire jê dikim reş Xwedê ji her wek bi ruhinî simbêçê. Dibê simbêçê çira bilind kir resemê zalê hicûm û ser kir got çûn xwe Xwedakê şeva bi bi Rebbê erd û ezman re bi Xwedakê şev û roja ez sûn dixwim ez resemê zalê me ez ez nizan çik be zê teyûx bikim. Resemê zalê şûr û mertal avê kir destka pişê lê xist nava xwînê veziland. Dibê veziland gula resem gula min kuş ya ka şahid. Ku bi şim nizil û simbêsê û ena şahid. Ku ez şahidê te me. Dibê rabû xwîna destê xwe xwîna qilandekir na pişta na pişta wî xist a resemê zar xist ku ez şahidê te me her. Wextê henî bû şahid bê ne tu yî eva min xwîn destê xwe na pişta te xist xwîna wî û te kuşt ez şahid im. Pîreka a qeran. Dibê rabû bi dizîka û xwe hat dîsî hat ba xwe xwe goya û xwe ke şevê min tê bib tê nav riya karkê min bila pê nehzî û mirokiyê. Serê sibê rabû ser xwe deng wan çû got Xwedê qeran hatiye kuştin. Kê kuşti kê kuşti sêwiyê zalê jî heyî mala zalê ezbeta wan pir bû ema ev restemê zalê hevalî hindik bûn. Mezdê wan bû mêrê wan bû mêrxasê wan bû ema hindik bû mîdetê wî hindik bû. Got sêwiyê zalê got ena got min kuştê. Gote guşkê ya guşkê wî jê kiribû. Guşkê guşkê ê ê qerar jê kiribû resemê zer xistibû birîka xwe. Got min kuştê gote kuştê kuştê got hemû ya bû mezin û xwe ya hemû jêr çepka xistin û holo kir û wek leqa dawetê hingî kêfa wan hat. Ê got herin çûn ser laşê her laşê bine bêkû wî hey tune. Çûn lê nerîn û heqet got guşkê wî tune yê. Got kê ka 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 gûyî te jê ka gûyî wî. Newî û kirî hay jê tune. Û resemê zalo got pêzeveng. Got erê hûn eşîra we pir hûn me xurtir miletê jê me gelektir e ema hûn ne îsan in. Got ana got min kuşt got bine ava gûyî min re ava pîreka wî simbêçê got ka werî ez ew şahidê min e ava destê xwe jî na pişta min xişê hîn xwîna na pişta min veyê. Got ne vîya ew darê safî kir û ew ava hanê berda aliyê bergê û milet got ya dirî ew du saet sê saet got xelas nedikir. Erê xwedê wilo gelek ji roj mer digotin. Digot birokê xira. Na zarokî bal ber hene gundin. Ma zarokî wî jî wek wî zanin yan? Na nizanin. Zarokê we hemû çûn Almanya çûn Îsveç gelek tenê vir mayî ho. Hemû çûn devera Saet xweş. Peki çîrok mîrokê we yî wekî din qerfê we henin? Hê çîrokê me jî hebûn ê me jî ê gizan ji xwe digotin, stran digotin, kê çi zanibû ji xwe digot, civat bû ji xwe sebra xwe pê danîn û mewîj danîn, benî danîn, basêx danîn, wilo dirêj dikirin ber mêvana dixwarin û ji xwe re saxelê şebirîka xwe pê dikirin û her kes çû mala xwe. Ewlo û şebêr bû. Berê Qerfê we ê henin ê bîra te de henin? Çi? Qerf. Henek. Henek? Erê henek pir bû henek. Ka yekê da ji me re bê. Heke çû min lama me gelek henek dikirin nema nema tên bîra min ne. Me bi me bi lîskê lîskê me hebûn. Em zarok me bi lîskê me me bi tûşê lîst. Me bi çirrê lîzna vê tiyara me ev tiyara me wilo me nîvî şevê em depaza xort me bi cir digot bi çirrê. Me bi çirrê lîz me ber hev dida me dibû partî pêş pêarî pêş pêarî me ber hev dida me kê kê germîş dikir me hevdu dixesiland. Şer de bû me bi şer dilîst. Mesela de viyarî de viyarî em dihatin mala me ya malik dê me bi şer dilîst bi gulîskê. Bi gulîskê me lîst ser gûyza ser piskivîta li ser pirtiqala Me ji xwe şer dilîst. Bi gulîskê kê qezenc dikir ew wî ew ew xwarin ewan dikirî. Qerfa pîra te ji me re bêj. Çi? Qerf. Qerf. Hene qerfa pîra te ji me re bêj. Em dihana derbasî tişkî dibibin hat bîra te ji me re bêj. Berê wexta we qîzik dixwest we çer dikir. Wextê me qîz dixwest em diçûn mala layê min têk da dil dike qîza falan kes got ev ez dil ketim qîza falan ku tu mer bixwaze. Berê we ji zaroka distend yoxsa zaroka digot ev we çawa dikir? Pêşê asas dê bava digot. Dê bava gota ne wek niha bû niha. Niha mayê wê her ba hevdû hevdû bike bigerînin wê her mesela hevdû bibin devera hevdû maç bikin hevdû digerînin û sona wê gi nabe jî ew wilo eyba wan ji wan wilo dimîne. Ema ê berê ne wilo bû. Berê di welatê qîza falan kes ji te re bixwazim dilê te ne bide ya bo tu zanî ya dê tu zane. Dê bava bigota çi gelek jê yanî jê digot na ema xelbê man ba dê bavê xwe dikirin. Got ji wan bixwestana em çûn wî çaxê ev nokê şekir hebûn. Em çûn ser xwestinê ka qeleyê te çi qeysê rihela te çi qeysê wî çaxê qelen dehjo distendin. Ema na îptal bû gelek jê min nema ya wî çaxê ya wereqa bû ya du wereqa bû ya sê wereqa wê zemanê berê dî em em sê wereqa dan bavê min sê wereqa heqê kere sê wereqa bû. Me sê wereqa anî. û rehet wan çêdikirin ya diranê wan zer dikirin û alma dixist stê wan û heme sindoqa sindoqa bajarî sindoqa Hezromî ji wan digot sindoq ji wan dikirîn û qudra ji wan dikirîn wê banê na heya got tedî heziya xwe bikira û qelenê bidayê û îşê xwe duruma rast biba ji biçe ve hemen bûkê bînin. Em ê ya biçûna bûkê ya dawet dikirin ê berê ev cere me re tune bû tembûr bû def û zirne bû ê qewelî bû û qeweta hebû def û zirne dianî ê zamî qîmetlî û axa û xuyayî def û zirnê dixistin ema ê dê tembûr bû wê banekî tembûr va kirina û naşî maşî pir bû wê çaxê dawet pir bûn zana heme zan û bireqisin hem nizan bireqisin û dianî ca wê daweta xwe bikirina wê varî biçûna bûk banîna Hesp siwar dikirin, bi erebe berê tune bi bergîlkê siwar dikirin, tanî mala bavê ya şerbik û dije şekir û nokê şekir bikirina, do bidin bûkê bela li erdê xe. Ya bûkê rasta wî şerbikê li erdê xiste û zaro li behwera şekir xwe dan hevdû û dixwarin. Wilo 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 jin tanî ji xwe re. Peki teheziyê we yî berê çawa bû? Teheziyê merê berê jî ne wê niha bû. Berê jî teheziyê hebûn, eyn wilo wîşanetî, em diçûn ba hevdû. Çawa dikir? Mesela berê de ku em diçûn teheziya me herkê tiştik dibir. Mesela hinkî genim dibir, yekî yax dibir, yekî şeker. Erê hebû, berê hebû. Mesela mesela dî gundê me berê îsankî ku bimraya çi mala heye çi jê biqeca. Genim ba, mesela nîsk ba, nok ba, ard ba, çi mala wî biqeca dibir xwe wî mîrî re. Piyeka, pîreka dibir. Wê biçûna mala wan, gota rehma Xwedê lê bi, teziya wan bikirina û çi ji wan biqeca bana mala ê mirî danîna wê bihadina. Û zilam jî ya zilama tişt nedibir. Em çûn xerîbiyê me dibir, kîjan gundê dora me bimda, Em çûn ecê wan ya me kî sigar dibir ya me teneka rûn dibir ya me kî şekir dibir tişt me biqeja rû ew jî me bir çewrek gundê dora xwe me dibir ema na ew jî betal bû nema em nema nema dibin. Temam me dinyayê betal bû û heram niza çûn wê îftar kirin. Ema ê berê ew jî wilo Ê îro li gund debariya we çi ye? Debariya me Debara me ki ne şixul bi û ne bajar re bi û ne şixulê bajar re bi debara me nabe. Milkê me va hene ava îsa ji germa tiriyê me hemû şewitî, hejîrê me şewitî, fistiqê me hemû şewitî. Dinya hingî germ e hemû tiriyê me xera bû, hejîrê me xera bû. Geşima me pê nabe. Em em cot bikin, em tabê bibînin heqê mesrefa cotê me û zadek em din heywana bi heşa bergîna îdara me pê nabe. Gi ne bi karê bajar zoreke me hemû bajaran e. An ê kesî kêm kêm yekser wek me em niha malê mane niha xulamê te bi şeş lawkê bibûn hemû niha bajaran yek tenê ev hene ev dikançiya xwe ev ba min e ev ê de hemû çûne ne li wir ma ka heşt zarokê me çi milkê me deh donimê min e deh donima çi derewan baya hemû reviyan çûn bajara geçim mal bajara geçim wan Wilo geçim xwe wilo debara me şixulê bajara ê mesela ava ê fiseqê wan hebin ê tiriyê wan hebe ê ku tişkê wan hebe ji xwe difiroşin ê zêdeyî wan. Geçim me dibê elhemdulillah şükür îdare yê ne wilo tu wek baş devera û wilo gewînî û malê me pir îdare me kêm e wilo elhemdulillah diqedê. Ê çûkanî bavê te re, birê te re wilo tiştê tê bîra te, tiştê di jiyana te de mejiyê te di mayê heye tu ji me re bêjî. Zemanê bavê me de em zaro bûn. Ez wek vî lawkê bûm, hetayê ber me bavê xwe re bûn. Bavê me cot dikir, kesax dikir, merdan dikir, paleyî bû, gêre bûn. Em tim bi bavê xwe re bûn. Cana cana navê avê cara me me bere tahtka were tevir da. Bavê min cih davê tê min tevir da. Goya bû çima em tevir din gola tevir tevir bû tahtê me mezin bibin. Ne digo yanî bû ew cehdekê bin axê şî bibe. Ew nanê me ceh xwar. Bavê min 20 sala 30 salî ev tiyarê me var ber gund me dikirin ceh. Ew ji me bir êş ew nanê ceh me dixwar. Nanê ceh bû divs û mewîj bû. Yekî mewîjê wan heba divsê wan heba lord bû. Ên feqîra tişkî wan tune bû. Fêkê wan heba heywan hebû îdara wan heywên bû. Piçûk mas bû meyîr bû. Fêkî wî hebû divs bû mewîj bûn evana hejîr bûn dixwarin îdara wan bû. Ama yê tune feqîra perîşan dibûn. Tişt tune bû. Nanê ce pêv tune bû. Genim mala kesî tune bû. Nanê genimê kesî tune bû. Gund kî ya du mal ya sê mal. Hemî duruma wan baş bû nanê genim dixwar. Evê de hemî me nanê ce dixwar. Geşima wî çaxî zor bû. Û dîsa elhemdulillah wî çaxî wî zemanî çêtir bû. Însan nexweş nediket. Rûnê malê bû, divs bû, mewîj bû, şorbe bû. Ev me dixwarin em qewetlî bûn. Ema niha hemî bûyî hormon, hemî bûyî îlac. Em dixwin jî em tim nexweş kabok me nema, kabokê me dêşin. Ê berê saxlem bûn ha. Nav Xwedê qerf. Xwedê qerf nayê bîra me. Min got ne dawan min wilo tiştê wilo. Ez bên bîra te tişt hene ka tu ji me re bêjê pir xweş bû. Xwedê ka qerf. Kawî ege bêje nizanim bê qerf ne nayê bîra min Xwedê. Yeka ji wer qal kiribe tê bîra we bînin bîra wî roj me re qal bikin. Geşa Xwedê ne name ser bû. Em heta avê çola bû bavê xwe re bû paleyek bû gêre bû. Em çûn rêçiya em çûn devera pa em çûn bajara şixulîn. Em çûn Diyarbekir heta êvarê em çûn bajarê Diyarbekir şixulîn bi wereqakê du wereqa. Îca wê çeperê me jî tune em diçûn hundirê bedenê razîn. Bedenê me wir ser axê û me şeker û xizm bi serê xwe em hundirê bedenê razin heta sibê me heftakê bi zorê qedand heya me çaq û pere tanîn ji bavê xwe re heya me pê îdare xwe dike. Me rê barekê zî vir barke biçûn heta Masertê Omerlî. Me bişa barezî wê de bifiro da bida du wereqa sê wereqa me bida bi xwê me bida donê gazê me bida çixata me bida niza çi me tanî heya geçima xwe derî bolot kir. Wî çaxê îş miş gel bajar wilo gelişmiş tune bû hemû gunde bûn erê îş tune bû. Spas em kêfxweş bûn me te nas kir. Sax be teşekkür dikim. Merheba ji te. Merheba ser çava. Em îro li kîjan gundî ne? Em Cinata ne. Cinata kîjan Cinata ye? Cinata Hiso. Am ma em ho ye. Goqe Hiso ye. Ev am ho ye. Em Cinata Miho ne. Cinata Miho balî ku ye? Gundê ku ye? Maşkuza. Balîn Sêvînê. Balîn Sêvînê ye. Balîn Sêvînê ye. Gundê Omeriya ya na? Omerî. Em Omerî ne û em. Apla ez te jî karim nas bikim. Wezîrê. Navê te çi ye? Navê Wezîrê. Ça te, bavê te, kalkê te, navê wan tu zanî? Navê can me bavê min Sofî Ferhan bû, Xezalê bû can min û ev hem zemanê berê bû. Zemanê berê. Hûn xwe yê hev bin ya hûn? Xaltîka min e. Xaltîka te ye. Çawa? Ê ma em zaro bû me me ev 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 me ez danîm zaro bûm ez hewlko bûm. Te çilo kir? Em zaro bûm em em nawle min nerevand. Em me mewlo ev du eciband. Wa du eciband. Ez zaro be nizanî bû bê ba niyar çi ne û jin çi ne. Tu çend salî bû zewicî? Ez zaro bûm law çend sal. Zar bû. Zarok e, fazeyî mezin e tamam. Wala zaro ma çi bûm? Wile. Ez zaro bûm ez çi bûm? Ê. Xaltîkê hûn gund çi dikin? Ma çi dikin la me paleyî dikir, em reşî dikirê, em çûn eşka. Em diçûn dûr, em çûn aliyê xerê me piştî ser ser xwe dikirî me tanî. Em çûn qurimka bi selêxa. Em dihatin me me dew dikila me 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 yir çê dikir me em diçûn eşêfê me paleyî bû der bû karê gunda ev bû. Çûn eşka Em diçûn dûr çem me çûn aliyê xerê em çûn aliyê newalê kiyayê me tune em çûn heya wê wan dera. Em kera nediçûn em piştê diçûn hemê. Ê bûkê ana dibe em ji ê berê bêtir dibetilin rast e? Nawle ê ne ê ne xwestê me ji me çêtir bûn. Hema em ji wan çêtir in. Em jê niha çêtir in. Çawa tê wê ya bêje? Mesela Em em çima em jê niha ka û niha ka ê wan rehetî û derê e wilo ye. Ê we eziyet kişand. Ê me eziyet didî. Ê berê televîzyon, melevîzyon, radyo, telefon tune bû. Tune bû ya wekî telefon tune bû, televîzyon tune bû. We çer dikir? Hesen va rûniştên me sevêr bûn. Mêvan dihatin, cana cana stranvan dihatin hundir digotin ewlo bû. Çîrok qerf merfê tê bîra te? Çîrok jî digotin û hem tişt digotin. Ê tu zanê heye? Na wele ez nizanim. Çîroka nizanim. Na çîroka nizanim. Wele çîroka nizanim. Erê Xwedê ma. Çi bikin? Ê li berê li gund wexta we bûkik dixwest ya wexta te xwest we çer dikir? We qelenê wan çawa dikir? Qelenê me tune qelenê me estiya me çi estiya milyar bû. Estiya weraqe bû. We çawa bûk hazir dikir? Mesela ê îro te wan dibin kuafêrê dibin salonê. Qerefêra çila tune bû qerefêr tune bû me tiştek ser serê me dikirin û em li hespê dikirin em dibin mala wan û. Ema qenelê te çi şêne riya eşyayê çeyîz meyîzê te çi hêne dikir? Na zêzê me tune bû sindoqek bû. Ew jî vala bû dibir wir datanîn û ha çi ji me nedikirî ma. Du diran bû, ziyar miyar tune bû. Ew diranê te hîn hayê wir e? Na. Na na. Neyê wir ew çû. Ew bû la tiştekî wilo tune bû ma çi hebû me Berê ma çe wila ma ne nanê gerim dixistin tûra dikirin kilo dibir me bir mala bavê xwe ew yanî kulîçê me bûn. Û wan ji me re çê dikir me tanî mala wan. Yanî niha min e wî çaxî êk me dî hema me dî me cana dî xelkê me wî ji wejîr dibirin ser serçika erê law. Yanî ev tune bû na, şeyanî tune bû ha. Ew tune bû ya bû e. Wek niha ke hejîr dibirin, ê ki mewîjê wan hevana dibirin wir da dixwest yanî dixwestin ha bû dixwestin e ha ev bû. Ya feqîrî bû wî çaxî tune bû e. Ê vera berê giş wek hev bûn zaten. E wek hev dû bû le wek hev bûn e. Hema ê berê sev nedientandin li ba hev bûn e soza wan yek bû hema. Ê niha ne wilo ne, her kes ku mayî ji xwe re. Adeta berê başqe bû. Wek niha ka heya nemayî tazî ne wilo ne. Boş. Erê. Ne wek berê. Pîrekê berê başqe ne. Em niha hîn îdare nî em ê berê sayiya wan hebû. Ey wile wilo. Meselek wilo gol revandinek tiştek hikayek Ma revandin ne? Heye. Çirok çirok anzanê. Gund tişkî wilo bûye serî de dikariş mer qal bike. Ê me revandin ê direvînin niha direvînin ziyara ji wan çêdikin carî daweta dikin ew wilo dikin. Ê berê ev ê berê me dî em ev wilo me dî û hew ê xwe. Tişkî tu ji me re wekî din bêjî. Ma zê çi bêjim ya wisa bin. Ya tu kar qala zarokiya xwe bike mesela li ber heywana tişkî. Ma zarokiya me jî em ber heywana bûn, em em ber dewara bûn, em zaro bûn, em xwaz bûn, çarox nigê me de bûn. E çek tune bûn gelkî wilo tu bêji. Ev çarox nigê me de, min dî çarox nigê min de bûn. Em çûn ber heywana, ber dewara, çêlekê di wan hebûn, heywan hebûn. Erê zahir bila zahir ca bêjî yekê. Na tu stranê strana jî bêjî. Bila strankê bêjî. E bila strankê ca ji te re bêjî bila bêjî. Dest ser çava û bê gelkî. Serî de em ê dest pê bikin. Apo merheba ji te. Wey ser serê min, ser çavê min, tu bi xêrê hatî, ser çavê mer hatî. Sax be, Xwedê ji te razî be. Em îro li kîjan gundî nîn? Em îro li gundê Cinata ne. Kîjan Cinata yî? Cinata Miho û Meriya. O Meriya. Ê baş e. Em vê derê jî li bin siya hola Çelebî ne. Dikana me li vê derê ye, em vê derê di êvarî dicivin. Heya ku mele esir ban dide, esir em dirin îca camiyê, em li mêşa xwe dikin û em dîsî tên vê derê heya êvarê. Û berê jî karê me ê bavê me me ya bi çêlekekê heşa bi kerkî ya bi bergîla me cot dikir û cihê me û zanin hemû çiya ye. Li vê derê rez in, hejîr in, biîv in, fistix in, em bi vî hawî îdara xwe dikin. Gencê me jî hemû Stenbolê ne. Kes li vê derê qîma xwe nayê û li vê derê jî ku li vir bin wê birçî bimînin. Ji xwe li wê derê dişixulin û baş e elhemdullah gundê me xweş e. Em tev di mervê hev in. Yanî dê çima me jî baş îdare ye. Rezê me henin. Dar û berê me hene ne pêş xwe û reşmîş dibe dibe sibe dibe êvar avî avî derbas dibe. Îcar ka em bên çi? Apo kalkê we û bavê we ji ku hatine? Kalkê me ji Tinatê hatine. Berî Tinatê li ku bûn? Ê wele berî Tinatê ez wêna nizanim. Dibên Cizîrê hatine. Ji Cizîrê hatine Tinatê. Li Tinatê Kî hatiye ji Cizîrê kî hatiye? Kalkê me Miho hayçê. Hecî Elî ye. Hecî Elî hayçê piştî wîna dibên Miho. Hayçê li vê derê li neqeba herdu gunda Li wê derê odak çêkiriye di zemanê xelê de. Li wê derê disekinîne Hiso û Miho birê hev in. Heyanî qederkî bi çend sala yek li wê derê mayê û yek jî derbas bûye vê derê. Îca mesela ku Hiso û Miho heye em wê nabêjin. Em bêjin. Ketibû nav wan hatibûn kuştin. Ne wan hevdu kuştibûn, em pê hatibûn kuştin. Ji Tinatê û kalkê me dijminê hev bûn. Dijminê hev bûn tên li wê derê li cinata Hiso rûdinên herdû. Piştî cinata Hiso ha bi altaxî ha bi çi şiklî Tinatî dibê em ê herin Miho bikujin. Miho mezneyê gund bû. Tên ba Hiso birê wî. Dibên Hiso dibê hê. Dibê law Miho axekê dike. Û ka wer bib altax. Em ê Miho bikujin. Em ê Miho bikujin û tê baxê Omeriya tê li vê derê yanî di axê vê bêlgê be. Wek mala Silêman wek tê meznê vê derê be. Îcar bi çi hawî dibe bine em ê em ê bên gund Miho êvarê derdikeve ji derve wexta ku şepêrka wî bela dibe derdikeve ji derve. Wî çaxî hûn ê zanibin dû seriyê şepêrkê digot derket hûn ê berdê nê bikuşin. Û min e got ez derketim ez ê bikuxim hûn berra min nedin. Got ez kuxiyam hûn zanibin got ez im. Huso jî kalkê me ye ew jî Miho Xwedê Teala got qederê timam neke wê şevê kalkê me Miho dernakeve. Şevêrk bela dibe ew dibê nasıl olsam eşaret dayî wan ez ê bên bine got ez derketim ez ê bikuxim. Hûn min nekujin. Wexta ku şevêrk bela dibe kalkê me Hiso jî derdikeve dikuxe. Ê dijminê wî jî di koşkê de ne dora gund dora malê girtine. Ji hev dibê law çeleyê em qefilîn. Em ji serma mirin. Kuro law de kamê derbkê berdinê pîvaz pîvaz e çi sor e çi spî ye. Em ê bikuşin û xwe jê xelas kin. Dibê radibin derbkê berdidin Hiso Hiso dikuşin. Ew radibin dirin sibê cewab wan re dirin bê wela we ne Miho kuştiye we Hiso kuştiye. Ew jî dibê ew de dijminatî dijminatî bû ya Hiso û ya Miho teht li erda wî kiriye. Piştî qederkî di nav ew ê ku hatine kuştina wan yek jê yek jê mikurtê tê cem Miho. Dibê Miho dibê hê dibê law ez tişkî ji te re bi rastî bêjim tê min efû bike. Dibê erê wele ez ê te efû bikim. Dibê heyra bine. Altaxî ji birê te Hiso bû. Hal û meselî wî bû wek gonhaka mişter go go evîna wilo gotiye û bi Xwedê me berra dayê rast bi Kalkê me Miho ew ê di ew ê dijminê wî got wan dijminê wan re hatine efû dike û lê mikur tê dibê de qenc we qenc û xweş kir we wî kuşt û bi Xwedê heya zemankî pîrka min digot pîrka min ev ji mer digot îca kam çav kir rehma Xwedê li wan bijî û li miriyê hazira bi li temama umeta Muhammed bi wî çaxî radyonên hebûn Yek yek radyo li vî gundî bû. Êvarê timama gund. Pîrek, zarok, zilam em çûn me stranê wan digot. Kawûş Axa, Silêmanê Nare, nizanim çi ew stran miran digotin. Piştî wana Xidirkê Omerî hebû. Mirê Hisenko. Dihat wê derê diçû kîjan malê. Timama gundiya diçûn wê derê şevhêrkê. Li stranê wîna guhdarî dikirin, çîrok digotin, ê me li wê derê yek niha çûye ser dilovaniya xwe me digot birokê xira. Heya sibê çîrok bigotina çîrokî xelas nedibûn. Ji me çîrok digotin û bi Xwedê ev vî hawî me derbas dikir. Peki wan çîrokê digot tişt aqilê te dimayî tu dikarî ji me re çîrokê bêjî? Bi Xwedê na. Ê qerkê henekê tu dikarî bêjî? Ma ka em ê bên çi henekê? Ma ka em ê bên çi henekê? Qerfek tune henekê. Na ma ê bên çi? Gor tu dikene hey tê bîra te her tê bîra te tu dikene. Na na. Ez digot kalkê digot Min digot rêvîk zeb kiribû derkê ew çi rol kiribû? Rêvî. Kaç ber qala rêvî bi. Ne wilo. Ya me rêvî digirtin, me çeroş digirtin. Wê rê min sîxur girt. Çilo wan digire? Me girt û min berda sîxur me ser sê nekir. Ketibû xefkê nigî wî neyêşandibû. Min li ber wehş vedabû sîxur ketibûyê. Berî tu were got tu stranekê zani, stranê ji me re bêj. Bi Xwedê ez na wele strana nizanim. Na wele nizanim. Na ya wexta ku ez tenê bi ez xwe re dibêjim. Min er tu ana bêj te re veyayê tê kevir heya dinya hebe ê torun torunê te li te biner ê ji wan bimîne. Dengê te yê tê kevê. Na yeqîn bik. Ana tu xwe nabîne min ana tu li vir dikenê te tu pir xweşik derdikevî. Ne wilo? Ha Qur'an. Mesela em dirin gudna dikişînin li xwe dinerin talî dibe car di wer me bikişîn dibe me kêm gotî. Bila xelas çû em nema karin wer. Hûn nema karin bikişînin ne? Ê we jî wer rê. Yê me jî ew e. Bêjin ana tê. Û îro rojî em ê sibê rabin heşa mêlkerê em mêlkerê swarên. û bergîlik me heye ez ê bi dû xwe girê dim bi hesarê kerê bi û em ê herin bar res em ê bergîla xwe berdin kera xwe berdin kerê wê ji xwe re bikere û em jî serê wan kaşmaşa ji xwe re digerin û em tirî îro wexta tirî ye wexta hejîra ye em top dikin em fisteqa top dikin. Serê wan benda tu strana dibî. Erê wila ez dibêjim lê wila ez vir ez vir nabêjim. Muxtaro serê xwe bixwe muxtaro. Na na xwedê wê kem ji bîra me çûn. Qur yeqîn bik ji bîra min çûne. Ya wel hewşê na lo lo. Çi hat bîra te? Qur'an Qur'an tîsmînayê bîra min. Bavê te mesela hinka karî ba wî bikişanda biştexil ya ji te re nexweş bû. Belê wele xweş bû. Ev jî eynî tişt e. Ê de ne ka ê ma ka me bên çi. Ê de ji me strankê bêj bela em zanibin. Yeqîn bike ez ez nizanim strana bêjim. Ê Xwedê dizane bêjim. Kuro kuro Xwedê bi xweş bîra kirina. Na lo ji xwe wilo ber dolabiya tişkî wilo wilo ez Çi te got? Mam nabên gişî ji me re sirêx. Na lo muxtaro nizanim lo. Çi dibêjim? Muxtaro min berê zanîbû niha min xwe ji bîra kiriye lo. Yeqîn bik min xwe ji bîra kiriye. Herê bi Quran. Ez vir nizanim bêjim. Tamam ez ê bigirim û bêjim ev. Na yeqîn bik yeqîn bike nizanim bêjim. Va min girt û ji me. Na ne ez nizanim. Gom zanîba min ê min ê bigota. Ê berê hinek wilo saxa sola me digotim Xwedê me xwe ji bîra kir heqîqeten jî. Ê Edî dike demek. Ay tişkî em zêde. Ka ca ma em ê bên çi? Ser da berê tu ji me karî çi bêjî? Mesela dawetik bi, taziyek bi, tiştê bav mavê we ji wer gotiye, birê we, Tiştê kalkê we ji wer gotibe. Tiştê ku bavê me bavê me zilamkî îşçî bû. Milk pir dikirîn, eşqa wî dikirîna milka de bû. Newalek wî hebû, her çend sala lehiyê lê dixist û wê raba têketa wê newalê ew qîse kevir wê bidana he, bidana he paqij dikir. Wî çaxî rehm pir bû. Wê baran bibariya wê salê wê dîsî xera bigira. Digot lawo werin bi min re Elî, Gulo, Fewzî, Zahir. Lawo werin Xwedê dîsî lehiyê xera kiriye. Ê me digot ya bû riya lehiyê ye û tu riya Xwedê digirê, tu av riya ava wî digirê dev jê berde bi Xwedê emrê xwe di wir de derbas kir. Piştî wêna newalek me hebû Diçû digo ez ê bikim berac. Bavê min wilo eşq şixul bû. Digo ez ê bikim berac. Îca zarok merok diçûn ber heywana diçûn digo navî Îzedîn bû. Me jêr jêr digon Izê. Ê digo xalê Îzedîn ka tê çilo bike tê vê digo law ez ê bikolim ez ê vê jêrê dîwar lêkim. Wê baranê bê av têkevê ez ê vê derê bikim avî. Heger ewî wek nihaka îmkan hebana ev kepçe, dozer, qiricî tu yeqîn bike wê bigira ku ew tiya mayê me hemû çik niha avî baya. Îca rehmet kir elhemdulillah rehma Xwedê li temama ummeta Muhammed be, li miriyê misilmana be, li êd te be. Bi vê hatina we em kêfxweş in û mala we ave. Ka em bên çi? Te her tişt got. Mala te ava. Mala te avetir. Kat bîra te jî dikarî çar tişt me. Ma ka me bên çi? Saet xweş. Saet xweştir. Û vê derê cinata miho ye. Ev gund dora me ne, Stilîlê ye, Kurikê ye, Hebîsê ye, Herbê ye, Cinata Hiso ye, Kurka Çeto ye. Kurka Çeto jî mervê me tê hene û qesrikê jî zatin ew jî layê apê me ne ji vê derê çûne. Lê ewana Kalkê wan fen li kalkê me kir. Erda avî ji xwe riştin û erda beş ev tehtê cinata dan me. Îca rehma Xwedê li ummeta Muhammed bi li miriyê hazira bi apê me Hecî Xelef hebû, Hecî Xelefê Nûrikê. Ez car radiçûm got wa ji xwe mîndera xwe dayê û pal dayê li ser behlîfê. Min digot apo, digot hê çî law, min digot apo me we hevqas bavê we fen li kalkê me kir. We berra me da û em birin gundê Cinata û ew em hûn li ser vê ava xweş ma dikeniya digot lao de wer lo de wer lo xwedî em ji xwe rûdniştin me wextê xwe derbas dikir û ev ma me bên çi birê me. Hate xweştir. Sêv jî li vir çêdibin muxtarım? Muxtarım min dît sêv jî henin. Sêvê min jî hene. Erê rast darê sêvan bi çêdibin. Sêv çêdibin? Guzê we wek got şewitînin. Guz ji germa îsal wilo şewitî nizam bê ev çawa bûn. Guz hepke şewitînin rast e. E guz darê we hûn jê qazancê ku heye? Xwedê na ji bo te ana bexçê min ji bo Fêkiyê te. Fêkiyê min wilo dostek hevalek bê nava wilo kêfa min tê girtin xwe di wilo nav ji xwe bêhna xwe derdixin baş yanî wilo ez şer şike nakim yani serê me ez hem serê me baş dikirin yanî wilo. Tama wan jî heye? Tama wan jî hene evê evê gehekî derengtir derdikevin ê şîn in. Tirş. Yani ev navda fêkî xwe çine ji bo mala xwe. Ev nav jî pel mel dişinin dibê. Pelê çikane wilo yeşilik meşilik ê babê min. Her da dêrê darê me digirin yani. Sêv wala hema wala tê de ne. Kêfa min roj kêfa min şînkayê tê. Na merî hemen hemen giş warin. Dar dara dibînin kêfa tê. Yani ez wilo pê kêfxweş dibim. Belê mêşê min êngiv jî hebûn. Mêşê te êngiv jî hebûn? Hebûn nema. Fasolî jî çêdibe ne were? Fasolî jî çêdibe. Fasolî jî cem we çêdibe. Yê merzone li ku ye? Du zeme ya. Alo. Merhaba ser çava. Allah saya canê te Xwedê te razî be xatir. Sabe çawa yapla? Ê ma tu nayê mala me ma ez malê me. Ze têver amze bike. Tamam tu ber dikane ka Türkiye ana. Xwedê ji vana baxçe me. Wala. Ew jî hevalkê me hatiye cem me mêvanê me ye. Ev tînê Merzonê. Ser çava ma kengî tê ma wer malê me ma tu dirû tu bidî tu bêjî. Te got ev tiriyê çi ye? Ez li dawîkê te bigerim çê dibe? Erden wê de wana te û avnê werî derê ser masê. Ev tiriyê Merzonê ye. Yek dibe Dims. Dims, pelûl, bastêq, benî. Tizîkî pir xweş î tu çi qasî tu bixwe tu qa jê az nabe. Em ji te re heva vî giştî biçin. Hema jênek çêbûnin ma? Çêbûye. Wextê wan. Ema baş bû. Ha dê wî de vamê bim. Ev jî hirmî ne. Hirmiyê te darek te pir xweşik lê ketî. Erê. Darê din. Hirmî hirmî çi xerab bûn hirmî ne wek sêvan e. Av ji avê hirmî ber avê tune. Ne werê. Gerek avê zêde tune dê. Na. Ji ber wê heyzetem îca mecbûrê ji avê vedixwin xerab in. Ji ber wî hayê vina wa hirmiyek me li wê de yî ana me Gerek cê wan ayrî be. Ha ji ber ev hirmî kêrî avê nayê. Tu avê bide wan xerab sêv tişt pê nayê çiqas tu avê dibê xem nake. Lê axilbe sêv hirmî her wan her jî işte. Yani ev ev û sêv hevalê hev in hema tedî ji belkî ev çîn neman. Ev jî darê min zeytûn e. Zeytûn ji bo malê ye. Ah. Tiştê min hemû ji bo mal e. Ne were. Ê gibê bixwe wê bixwe ê jî darê de bixwe her nekem jî dilê min. Kalê kalê çîkalê. Ev jî baş e, ev jî min. Çünkü îro tê dimînin xwe tala didin. Ma şerm ne veya çi xweşik lê ketin. Erê ev ji bo gav nayê belkî de. Hema çê nabin ev jî ê çelem ê qiştiq. Erê. Heşkin nabin. Ya heşkin. Ana baş veda. Ev jî xurme ne. Domatesli hurme. Trabzon hurması ne? Cennet hurması. Cennet hurması ne var? Ve cennet hurması. Ew ji hejîra te eynî ye. Ev jî hejîra sor e. Ev jî hejîra. Ev jî diçim. Ev jî diçim. Ev jî diçim. Ev jî diçim. Aha, ev tirî tirî ye. Ev tirî ê ê me yê malê jî me diçand ev bû. Tiriyê hetfî ye. Tirî ev tirî ye. Ev tiriyê hetfî ye. Ev tirî tu çiqasî xwe cihê têr nab. Ev jî ji tiriyê çika wê cem e hebû bavê min pir jê hez kir. Ev jî wilo ye. Ev jî tiriyê hetfî ye. Erê lê sora bi hema wilo jî xweş. Sen rokê çilo bû. Dêliya me wilo bavê min ji xwe re çîk kiribû. Eja wilo yek dirêj bûbû. Wilo ji xwe lê kirandibû tam lê baqim kiribû û xalê min hat got teq jê kir û bir. Ji te li bavê min binere. Çavkî lê dinerî. Yani te dît ku jêr bêjî? Na bêyî wî û çi jê kir. Na me got mayî lêxe. Xezûrî wî jî bi tey nedikir. Yani çawa dikin Xwedê yani ana ê me şexsê kefa min gelekî ji tiştê wilo ez wilo sanki wilo çikim dixwazim çi ev jî jîreke ev ê sor zêde çi dibin hiş dikin vana. Hiş dikin ne ji bo xwarinê ne vana difiroşin yani wilo te dî yê wilo dikevin ne çi dibin ev vana ayrî difiroşin ev ne yê xwarinê ne. Fêm kir. Ê reçel meçelê jê çê dikin niha. Ha ê reçelê şîn çê dikin. Erê. Wele bexçê te xweş e muxtar. Şînkaya wê xweş e, çikaya xweş. Hawizê me jî nav de ye, ava me bîra me jî nav de ye. Baş e. Û dikevê nê ji xwe re. Zarok ji xwe dikevê nê dixwazî. Ya ma mirov vê germê têkevê mirov hênik dibe. Va ava me diherike yani. Gel tiştê xwe ji te bên heta. Hadi mere ser lêker. Ev xirtik in. Ev xirtik in. Avîra me vir e. Ez ji vir depê keve hawiz ji hawizî darmişî wan dibin. Çend metreyê bîra we? 150 metre toplam. Maşallah. Vir çend metre derdikeve? 120 metre derdikeve. Mula hawizê xwe darêjin. Emrullah tu dikevê?